Ok ci siamo Andiamo subito su Clash Royale ragazzi Non voglio perdermi in ghiacchiere Di nessun tipo Andiamo su Clash Andiamo su Clash Royale Clash Royale ragazzi Lo so che tanti dicono Che brutto Clash Royale qua e di là Però una mezz'oretta Mezz'ora di numero però ragazzi Mezz'ora di numero Non di più Timer 30 minuti di timer Quando inizio a giocare Ok carta di giuda grazie Che era che era che era Fermati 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 figlio fermati Che sopìato che era E non ho visto Artefatti 17 su 40 Buone 17 Le cose blu Però quelle blu non ci faccio niente Ah no no Ci posso livellare Questa qui ci posso livellare La posso portare al livello prossimo Ma piano piano La scarica posso portare al livello prossimo Adesso se io devo fare tipo qua no Dal clan Scambia carte No richiedi Ah no cazzo 27 Conviene per richiedere No non conviene In cerca di battaglia uno contro uno Dai No faccio vedere come lo vado qui su Io Matteo KS contro Eh Matteo KS Chi è Ah contro Gioca se sei gay Ok vai No vediamo Gioco contro Gioco contro se Se sono gay Ok Allora sono gay Dai mi piace il pene Non c'è nulla di male Viva il cazzo E chi cazzo l'ha inventato Vai Allora quello va tolto in qualche modo Vabbè se leva da solo Se leva Non è un problema Quello là Se leva Assolutissimamente da solo Quello non è un problema Bombarolo non conviene Conviene tirare Questa madonna qua Conviene secondo me Anzi sì sì No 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 Conviene sì Conviene che no Sennò qui su come Ci sono fatta tutta la torre Mi si fa Ok Cucciolo di drago Principe nero Ad attaccare Sgherri pronti Ok Ok Una botta Gliela dire Da una bottarella Ok Devo stare attento Alla Ok Io Riparto così Ok Dai Ok Ok Piano piano Ok Piano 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 Dio Se riparte Piano piano Dal fondo Eccolo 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 No No Non attacca qua Dio porco Vabbè ormai L'ho persa la torre Attacca da quest'altra parte Sgherri Sgherri Cazzo duro Io Devo fare Devo fare un attacco Della madonna Devo fare Ok Lui attacca da là Io devo attaccare da qua Per forza Questa la devo doglia In che modo Ok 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 Una torre Llega Solo levata Una Io Dai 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 Ok Piano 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 Se riparte Piano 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 Porco dio Che è? Una scarica Mi ha tirato Che ha fatto Mi ha tirato Oddio Dai Dai Vai cazzo Ma ti faccio Il culo ti faccio Il culo ti faccio Oh cazzo Chi è qui si? Chi l'ha mai visto qui si? Il livello 9 Oh Ok vai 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 Ok Questo attacca da là Ok Questo non me lo attacca Ok perfetto Ok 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 Bombarolo Sgarica leva tutto Sgarica leva tutto Per modo da dire Perché voglio mettere Il principe nero qua Dai però Stiamo messi bene Stiamo messi bene Dai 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 Perfetto Perfetto Io Pian piano Ok dai Scarica Dai Eh per forza dai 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 Ricarichiamo la madonna qua Io ho principe nero qua Ok Devo resistere Devo resistere Devo resistere Devo difendere Devo difendere Devo difendere Raga Devo difendere Piano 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 Lui sicuramente attaccherà da sinistra Sicuro Sono sicuro come Come la madonna Mai Mai stato così sicuro De una cosa così proprio Dai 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 Ok Do matricio da qua Perché secondo me Metterà qualche puttanata da qua Sicuro Ok Drago da qua dietro Che sicuramente Metterà qualche puttanata Ok Eccolo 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 Ero sicuro Ero più che sicuro Io qua Preciso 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 Io come Dai Allora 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 ragazzi Rispondendo alla chat Che mi sta dicendo di andare da Grimbaud Io non sono Un burattino di nessuno A me Fa piacere che Grimbaud mi invita Però vorrei almeno un minimo di preavviso Ecco No che quando Insomma Se gli serve qualcuno Che gli va là Fa Cioè Io ragazzi Ci vado molto Ci vado molto volentieri Ma vorrei essere avvisato almeno Il giorno prima O il giorno prima Prima di iniziare la live No la sera stessa Perché magari In programma C'ho qualche altro gioco Ok ragazzi Quindi smettetela di dire Vai da Grimbaud Vai da Grimbaud Tutto lì ragazzi Sono Sono una questione Di organizzazione Non è che Se mi chiama Grimbaud Poi chiamarmi pure Presidente della Repubblica Fedez Crea Ferragni E mi frega un cazzo Mi può chiamare pure A scopare Nappi Però se sto in live E sto a fare un programma Sicuro non cambio programma Per Però con tutto rispetto Per Grin Io voglio un sacco di bene A Grimbaud Però Lo ringrazio tanto Dell'invito Però Questa volta Passo Se mi scrive Su Instagram La sera prima Oppure Prima di iniziare la live Ci vado molto volentieri Ragazzi Yo Vamos Con Sakura Dai Oh porca troia No questo non mi piace Per niente questo Dio padrino Dio padrino qua Questa Aia Questo è brutto qua Come faccio qua Questo è orrendo qua Eh C'ho il pecca pulito Questo dietro Non mi piace Oh ma non attacca da lì Che cazzo Non attacca da rubonde Perché non attacca da rubonde Da rubonde Ma perché non attacca da rubonde Cioè Indorea dovrebbe attaccare da rubonde Penso no Oh cazzo No Questo è brutto lì Va bene Va bene Drago da qua Che io faccio un piccolo attacchetto Yo Ok Abbiamo Una cosa alla porta Da velino qua No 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 Aspetta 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 Riparto da dietro Col principe nero da dietro Dipende cosa fa lui Dipende Dai Levate un po' la giata Con le mod Vai Allora con questa Becca qui Ok Ok Mo gli metto questa Ok Principe nero in bocca Ok Ok Eh cazzo Ma qua non è bella la situazione Non è per niente bella Io Riparto di questo Bombarolo qua E sgherri pure Che difende Questa madonna Ok Mongolfiera Dio porco Nono Poco Ah Oh Ah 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 Dai porco Oddio Vabbè dai GG bella giocata dai GG GG Vabbè dai andiamo in ranked Ragazzi Sono migliorato un po' su Clash Ragazzi che dite Sono migliorato un po' su Clash Grazie mille Grazie mille 29 mesi di resab Grazie mille bellissimo Un bacio enorme grazie Grazie mille anche al gamer 28 youtube Grazie mille del sub Ciao bellissimo Devi usare la scarica con il barile Vedi io tante cose non le so perché tanti deck Non l'ho mai visti manco io in vita mia Non l'ho mai visti sti deck Grazie mille XX mare XX sette mesi Vai con il sesto mese te lo meriti Tutto grande Continua a cucinare le medaglie in bono E' buono Ma perché state a bannare persone Che scrivono questi Ma perché dovete bannare sta gente Che scrive Greenbound No no Non bannate nessuno Sbannateli questi Luca che cazzo fai Che siete efficiente Porco Dio Perché li bannate Cioè alla fine ragazzi Come procede Grande DC system Grande Vedi sono migliorato Un pochetto sono migliorato eh Allora vai Voi vedi Voi vedi Voi vedi quando zio fai Questo qua Ti insultavano Mi insultavano Ah beh Se insultano sì Se insultano sì Cioè Fin quando scrive Greenbound Non è un insulto per me Cioè scrivere Greenbound Basta Non è un insulto Però se Se insultavano Cose varie Scrivevano E lì è una cosa diversa invece Un draghetto da dietro Viamo Aspettiamo Vediamo un po' quello che cazzo Eh oddio Questo come lo unisce Io so Oddio Ma che si giocano Carte veramente Un po' Non posso dirlo Perché dopo È brutto da dire No Qua mi sa che è persa Come Dio Cristo Li risolvi Chi si madonna Ma che dè qua Sta principessa Sul pisello Chi cazzo L'ha mai visto Se madorca Madonna Ma chi cazzo Ma che dè Sì Ma che dè Ma che dè su deck Qua non gli posso Fa niente Deck de Ciccio Game Dai qui su No ma raga Io Non so che cazzo Fa glielo Con la principessa L'u-lu Drago Non l'ho mai visto Mai visto questo ragazzi Maschitto green Scusami Matteo Purtroppo David Rubino Che sta facendo un casino Sta continuando a dire Agli streamer Di sfammarli nella chat Per invitarli in live Scusami Non è colpa mia Non c'entro niente Perdonami davvero Matteo Fai quello che stai facendo Stai tranquillissimo No vabbè Tranquillo Tranquillo Non è un problema No non è un problema Allora se a Rubino Vabbè non è No più che altro Green Cioè io te l'ho detto 3000 volte Mi vuoi in live Io ci vengo Veramente volentieri Ma allora Se c'ho vado a fare Se c'ho un programma Non è che posso Cambiare i miei programmi Per venire in live Da te Se me lo dici La sera Anche la sera stessa Però almeno Prima che vado in live Il pomeriggio almeno Il pomeriggio Così in modo da Da organizzarmi Ma insomma Ecco Tutto lì Greenbound È una questione di organizzazione Allora Dicevamo Ma io non l'ho mai visto Quel deck non l'ho mai visto Ragazzi Vieni in call Ma domani Mi devo alzare Sette Dio fa Ma Dici sì Ma sei sicuro Che vuoi Che vengo in call A me l'aiuto Che mi si è dato L'altra sera È stato No fondamentale Di più Cioè il coach Che mi si è dato L'altra sera Veramente Mi è servito Veramente tanto Per capire Alcune cose Poi vabbè Tante partite Le perdo Perché Non so Come cazzo Come cazzo Insomma Fare Alcune cose Aspetta Aspetta Io organizzo Una bella scarica Qui quindi Ah è vero Ti va qua C'è toglie Sta torre Del merda Ok Se vuoi Amorri Dici Questo lo mette qua Per farla Zomba Ok Ok Sto guardando Rallenta Niente Ho perso La torre Ho perso La torre Ehm A parte Sono un po' Emozionato Perché c'è Stati C-System In chat Che A me Vuole D'ha Una mano E Sai com'è Un pro player Che mi segue Non capita Tutti i giorni Ragazzi Ti demo Qui su Dio povero Però Dai C'è C'è una vita Veramente Bruttissima Tu che usi Ste cazzo De torri De merda Veramente No Madonna Veramente Guarda Basta Cazzo Come se fa Surrenda Porca Troia Non si può Surrenda Dio padrino Dio povero Vieni Dici Sistem Se vuoi Dammi una mano Grazie mille Oh you pay Ciao bello Grazie mille Oh you pay Dai Su Che con l'asciugamano Tutti si vince Su Dai Bravo Dio padre Eh bravo Complimenti Bravo Un applauso Sakura Sei bravissimo Grande Sei un nabbo Grazie Ma va Grazie al cazzo Ti posso dire Grazie al cazzo Che sono nabbo Normale Andiamo un po' a vedere Oh Andiamo un po' a vedere Live Ok Vieni live Oppure attesa live Che poi ci stanno in modo Che ti spostano Che ti spostano Abello Arca Dio Che è Che è Che è Che è Che è Piano piano Mo gli faccio una ripartenza Vai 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 Piano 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 Questo qua Mi mangio a colazione Mo te lo faccio vedere Te lo faccio vedere Porca puttana A te pare Stronzo Pio da qua dietro Allora io Comunque Ciccio Sarà inventato quel deck Ma è forte cazzo Lui deck di Ciccio Ma Ciccio non Lo facevo così forte Ciccio Quindi 2.6 Che sarebbe 2.6 2.6 Che è La patch E la patch 2.6 Che è Coglioni Guarda la madonna Puttana la madonna Se permetti Chi è? Dici system Ciao Dici system Come stai? Grazie mille Ciao Un attimo solo Che finisco un attimo Sto game De merda Che Ma porca puttana Ma perché Mi fa sempre Sta roba Questo Oh ma sempre Così mi è in cura Questo Ma perché Fa sempre Quello C'è C'è Scusami un attimo Parla un po'? Ok si A mo te sento A mo te sento Perché C'hai una voce Veramente O rauca O parli piano Non lo so Aspetta un attimo Alza parla un po'? Sì no Mi senti Oh Perfetto Così Grande Ok Solo che Ti sento Do stai In bagno? No Aspetta Mi sa che Ha preso La tua Può essere Il titolo Da live Moto L'avete cambiato Il titolo? O no? Io Ok Adesso ci Adesso ci Ok Perfetto Moto Sendo proprio Forte Preciso Perfetto Allora Qua stavo a giocare Contro i fan Andiamo in ladder Che dici? Oh Ma ti ricordi L'altro giorno Quello che t'avevo detto La sfida Quella lì Grandiosa Sì Che t'avevo detto Quella no Mai vinto Oh c'è Credi l'altro giorno Live L'ho vinta Per la prima volta Ma veramente? Te giuro Allora non ti è scarso Come pensavo No Ma che è scarso Qualche posizionamento Un tappo mondiale Che l'ho Comunque Preparate che Mese prossimo Se ci vuoi Sta pure tu Scarto 15.000 euro Dei pacchetti Su Clash Porco Sì A voglia Cioè se divertimo A voglia Sì Allora Cazzo Però questi Già Ma questi Stanno con l'asciugamano Guarda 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 Tanto la torre è persa Ma devi provare A fare Quell'altra sua Ma che è Ma questo Qua sta con l'asciugamano Veramente Ma tranquillo Che gli ha asciugamano Gli ho metti Lo dico io Vabbè È una torre a testa Una torre a testa Sì tower trade Ma tu ricorda Sì tower trade Guarda là Che tower trade Va bene Va bene Non ti preoccupare No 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 Ma te Pecca sulla destra Dici Sì Viene Ben mazzallo Era questo No è tanto Quello non serviva C'hai due torri Che difendevano Ok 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 Allora sulla destra Preparo l'attacco per la destra No prima di tutto ricarico Giusto Ricarico Ricarico Sì sì Ricarica Ricarica tranquillamente Attento mo che te pusha Sua destra E mo ti servono i sgherri Ce l'hai sgherri No Eh Quello è il problema Ram rider Eh Dio Prova un'altra hit Gli ha fa Forse non ho Gli ha fatto 3 hit Eh no Sì Vabbè Allora mo Pecca sulla destra Perché tu gli devi Fai la torre di destra Quella di sinistra Già è quasi fatta Quello Potevi pure non metterlo Ok Gli ha fatto nita Nita gliela ha fatta Pecca sulla destra E carichi Allora Ti serve la zap Quando lui c'ha il drago Quello inferno Sì Ok E ti serve pure Inizio subito Ricarico O su da subito Arriva a 10 Ah cazzo Eh vabbè Va bene Va bene Va bene Non fa niente Allora adesso Baby dragon da dietro Per supporto Vedi adesso ti serve Dopo ti serve la zap Diciamo tra poco Quando ti razzaccio Oddio Questo come fai Se c'ha il sgherri Metti i sgherri Al centro E ti sgherri al centro Zappa adesso vai No Zappa Va bene Eh mortacci Che schifo Questo Però dai Guarda che mazzi Toxic Che c'hanno Allora i sgherri Poi li metti pure sulla destra Almeno andavano a eliminare il drago Sì sì Che schifo Questo Che schifo Per la sinistra Scusami No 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 tranquillo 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 Pronto preciso Vai Ram Rider Appena puoi Ram Rider Tom Rider Ok cazzo Vai vai Ricarica tutto quello che c'hai sulla destra E lasciate la zappa sulla sinistra Ok Buono Zappa sulla sinistra No sulla sinistra Torre Torre Toxic Che meglio Ok aspetta un attimo che è muto proprio la live Un attimo Ok ho riattivato l'audio Grazie mille Grazie mille Daniele 1 14 mesi di resab Grazie mille Grazie Grazie mille anche a Raxo Due mesi di resab Grazie mille Bellissimo Dell'area resab Grazie Non so se si è sentito ragazzi Ma chiedo scusa Comunque ma lo vi Cioè qua comunque ho sbagliato io Perché A parte no Non più di tanto Perché tanto non c'avevo Non c'avevo Né la Tom Rider Né i sgherri Purtroppo c'è un mazzo di merda lui Matteo Mongolfiera Boscaiolo E gelo E' una delle cose più toxic Che poi esiste su Clash Royale Ma poi sta accendendo Tutti quando è a livello 10 Tutte Eh questo lo sai che vuol dire Vuol dire che stai a continua bene Nel senso stai salendo Questo chi è qui Ma chi è che l'ho mai visto questo Un pescatore Un pescatore Che gli faccio niente Lo lascio sta Sì sì Lascialo sta Lascialo sta Non ti al massimo E riparto con un pecca da dietro Bravo Ok Acciclo il bombarolo Eh ma non gliela faccio Con calma Con calma Con calma Tanto c'è tempo Tanto l'imodo spamma i scheletrini E il pecca sarà distratto Però mi arriva il bombarolo E si incula tutti Belli brutti Vai Tac No aspetto Ok perfetto Io adesso Sì Avevo pensato pure La Tomb Raider Preparo la veleno? No prepara il zap Eventualmente Vediamo un po' Ma mi sai questo va qui No Ok Viene il veleno dietro la torre Dietro la torre Dietro la torre Anzi non serve Va bene Va bene Va benissimo Bravo Bravo Io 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 Buono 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 Torre fatta GG Infatti io stavo per preparare la veleno Stavo in questa partita Cucciolo Con calma Buono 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 Torre centrale Questo devo puntare la torre centrale Adesso lo dico Quindi adesso servirà da difendere E poi partire con Tomb Raider Io adesso Esatto Mo faccio un attimo ricaricata Ando questi qua si rimangano solo Ok un po' di sgherri Giusto per difendere un pochetto Ah zap Meglio zap che sgherri No più che altro Questo ha messo la clonazione Quindi la zap era perfetta Però va bene Vai Tomb Raider sulla destra Sì sì in alto In alto ecco Veleno Che prendi pure la strega Che prendi pure la strega Prendi torre strega Va bene zap Va benissimo zap Dai l'abbiamo Sì sì Dai GG GG questa qua Ha scioppato tutto Ma dove va che scioppi Dove scioppi Comunque da sti bauli L'altro giorno Ho trovato la carta leggendaria Che te puscia la cosa Ha trovato il jolly I jolly sì Lo jolly quello leggendario Comunque c'ho quasi la Tomb Raider 13 Buonissimo Buonissimo Sì Quello tu calcola Se il prossimo mese Ci spendi qualche cosa Occhio zap No zap È vero vero Va bene pure bomber Eh Però bomber Quando ti mettono il barile Lo metti proprio davanti Alla torre centrale Ok No dietro Ok adesso Pecca da sinistra No Non serviva Mi ricorda sempre Pecca sempre da dietro Meno che non sia De necessità Però va benissimo Ecco adesso L'hai fulato lo stesso Ecco vedi A zap non serviva adesso Però va bene Aspetta lascia Ah bravo pepidragon Bravissimo Così Buono Ok Ok Se gira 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 Vediamo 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 Sì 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 No no Devi mettere sulla perito Va bene lo stesso Va bene lo stesso Sì Tanto ormai I cose Ok mo faccio Faccio un attimo Ricaricare le cose Faccio un attimo Ricaricare Riparto col bombarolo Da dietro Giusto? Sì Pure col principe No principe Venero davanti Questo mo Ok Sì sì Su ponte Su ponte Su ponte Ben mazzarla Aspetta Aspetta Ok Oddio Questo mo Che cazzo è Aspetta Lo dovrebbe ammazzare Perfetto Ok Oddio Che è questo? Lascia lascia Non te fa niente Guardi Ah ok Ci abbiamo il bombarolo Ok Eh per cazzo Il peccato è dietro Mi sono sbagliato Va bene Va bene Va bene Va bene Ok Cuccio di drago Veleno Bravo Niente zappa Niente Non mette niente Non mette niente Ok no Non mette niente Non mette niente Non mette niente Non mette niente Tac Una lignata Ok Un'altra botta Ok Ok dai Oh Buono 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 Non so se riesco a fargli la torre Ma lui sta senza mana Perché Sta senza mana Perché ha fatto tutto Ha fatto Pure senza mani Eh sì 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 Allora Alla Pensa una cosa Lui c'è il golem Quando mette il golem Da dietro Metti il pecca Sulla stessa linea Sempre dietro Ok Ma aspetta quindi Eh io Principe nero Principe nero Vai Eh io ciclo Ciclo Quindi il golem È importante Il golem È importante Giusto Sì Il golem è importante Per Una veleno Per cicla Vai Tanto No Metti tutto Tanto questo Ha acquittato Ha acquittato Dici Eh sì Ma io Fettiamo tutto Io Eh però Sta ancora difende Adesso sto a 6900 trofei Alex Sto quasi a 7k Però sta ancora difende Sto piglio Da una puttana Ok Pecca Pecca sul ponte Adesso Adesso va bene Pecca sul ponte Buonissima veleno Per te Buonissima veleno Pecca sul ponte Appena ce l'ho Adesso Vediamo Occhio a zappa Occhio a zappa Aspetta Zappa sulla strega Da notturna Dici? Bravissimo Bravo Bravo Hai fatto benissimo Lascia così Quelli a sinistra Ti ho Qui su qua Chi è? Lasciò Ma questo non aveva concesso Come dicevo io Stava ricaricando il mana Buono Buono Il fatto che tu prevedi Il fatto che tu prevedi Oh Questo qua lo uso Con la chiave Ce l'ho Tre chiavi su sei Ce l'ho Bavure d'oro Aspetta No Il bavure d'oro Non conta un cazzo Serve un bavule Almeno magico Per aprirlo con la chiave Ok Ma ci stanno i puni magici Da lì? Si trovano da qua? Si trovano Madonna Se io vedo Se io vedo l'accanto tuo Riesco a vedere Tra quanti bauli Sblocchi quelli magici Quelli super magici Riparto col bombarolo Che non c'è niente Bravo Aspetto No il pecca non mi piace Allora a sto punto Tu mi trici a caso Scusami dragon Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Ok va bene Pecca Pecca Appena quello Dietro bombarolo Ah ok Dietro non davanti Sì Vai No dietro Ah dietro Perché dietro? Va bene Va bene Perché ho già Ho dato per scontato Che te bombavo Il bombarolo Invece non ha fatto Bene Va bene così Adesso baby dragon Da dietro Bravo Madonna che va Dici Eh questo è la buccia De culo Che predict Eh per culo Com'è Ah Ok Oh il dio Ok Scarica Zap Ok Metti qualcosa Principe nero Principe nero Lì davanti Addosso Dio questo qua Mi si mangia tutto Mi si mangia Eh principe nero Matteo è proprio addosso Quando è così Eh sì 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 Io ti metterò con faccia Sotto i denti Ok Questo ha concesso Come sai No Non credo però No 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 Fida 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 Ha concesso Ha concesso Grazie Grazie Eeeh Dici sì Stami Ciao bello È al minimo È al minimo Allora Vediamo un po' Oh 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 Bombarolo Bombarolo Aspetta ogni volta Dove per cosa Ok Uh questo Cazzo Principe nero Cazzo Ah Ce l'ho fatta? Sì Bravo Bravissimo Bravo Bravo Allora Mi fermo Ok C'ho la veleno Bravo Va bene Va bene così Ma aspetti Aspetti Tanto questa qua Gli si muore Tanto questa qua Gli si muore da sola Vabbè Mi tirerà qualche botta Non penso nemmeno Guarda Non gli fa niente Non gli fa niente Sulla destra adesso Sgherri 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 non ce l'ho Cazzo Bebidragon Scarica Vai bravo Bravo Bebidragon ce l'avevo Era meglio Bebidragon Dici? No Cioè Io non te lo fa mettere il pecca Ma è andato benissimo così Allora Bombarolo Perché mo tirerà sicuramente Qualche Cazzo De cose Non lo so Ok Aspetta Non fa niente Non fa niente No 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 Se resetta Se resetta Principe nero Sulla sinistra da dietro Perché? Perché si Fa partita dietro Fanno partita dietro Principe nero Ok Vai Bebidragon se ce l'hai pure dietro Al principe nero Adesso Sì Ok Oh Questa è mo La veleno Sì sì Ma appena Si è vicino Aspetta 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 Oddio Questo chi è mo Aspetta Aspetta Tanto me sa che Questo comunque lo faccio Allora Sgheri da dietro Adesso vai Sgheri Sgheri addosso Orca troia Adesso Ramrider Sulla sinistra Subito Ah sulla sinistra o sulla destra No sulla sinistra Orca vabbè Io Ok Va bene Buono Buono Vai che gli dibolli Vai Vai Buono Torre No cazzo Va bene Zap Zap sulla sinistra Bravo Adesso è pecca No Attento Principe nero Sulla sinistra Appena puoi Sgheri Eh non ce l'ho Principe nero Vanno bene scherri Vanno bene scherri Vanno bene scherri Da due hit però Ok Principe nero sulla destra Addosso Addosso la cosa Sì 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 Ok Aspetta adesso Principe nero sulla destra Ok Principe nero sulla destra Comunque Natura Gli ha trovata Vabbè Vabbè Alla Principe nero sulla sinistra No vinto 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 Non può fare niente Sì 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 Guarda tanto questo Evitiamo di più delle passe Da torre Se no vabbè Eh vabbè Natura Vabbè io me la fatta Fai ieri Fai ieri Fai ieri Fai ieri Io la faccio Fai ieri No non credo Niente non me la dà Tre torre Pezzo del me No niente non me la dà Tre torre Non me la date Dai Dai Buono Buono Così Comunque hai visto Piano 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 Quello ho detto Te l'ho detto C'ho le pazienze Con sto gioco Poi ti diverti Come un cazzo Di addannare Dai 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 Allora Covo dei mascarzoni Arena 13 Io Allora metto Il principe nero Da dietro Vabbè muo Quello che fa Non fa niente Ok Parto io Ok Aspetta Sì sì Aspetta Aspetta Sgherry o Baby dragon Di dietro Sì sì Oddio Questo come faccio Aspetta Aspetta Baby dragon Sulla destra No Fallo partire Sempre a dietro A verina Pure se riesci A verina Sul boia Boia di dio Vai Ok aspetta Oh mio dio Sgherry addosso Sgherry addosso No Che Che schifo Ram rider Ram rider Non ce l'ho Ok aspetta Va bene Oh che cazzo Sono combinato Va bene Va bene Va benissimo Va bene Ram rider Sua destra Prova Ram rider Io Ma che schifo La scarica Perché secondo Ah no No Niente Questo Mi sa che Questo mi sa che Amico delle guardie Amico delle guardie Allora Baby dragon Se ce l'hai Sulla destra Va bene Pure principe nero Baby dragon Se stampara Certi posizionamenti Direi non male All'aspetta Ok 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 Aspetta Beleno Però tu calcola Ram rider Ce l'hai No Ok Sgravi subito Eh però C'è fa Quello la E lo Lo boia Eh lo sapevo Aspetta Aspetta un attimo Che ammazzare Lo boia Lascia La torre è andata Pecca Da la sinistra Eh appena ce l'ho Sì Vabbè carica Carica Oddio Lascialo sta Lascialo sta Lascialo sta Lascialo sta Lascia sta Da dietro Sì adesso Vai Ok Pecca da sinistra Ok Perché lui Può andare alla torre principale Giusto Oddio Qui su Con calma Ok poi Principe nero Sempre da dietro Oddio Principe nero addosso Principe nero addosso Principe nero addosso Orca droia Qui su Pro che con la testa Guarda Va bene Va bene Guarda Ramrider Che arriva Ok No di nuovo Pecca da dietro Sua sinistra Pecca da sinistra Ok Orca dio Scusami Non volevo Vestemmia Scusami Cazzo Vestemmia Sempre io Guarda tranquillo Baby dragon Penso Aspetta No Non ti aspetta Ti metto dietro Allora Veloce Ramrider Ok Tu ti metti dietro Vedeno Ma mi sai che non ce la fare Te serviva Il Principe nero da dietro Ti carica tutto Deve il pecca Ma non facciamo il tempo Porca Eva Più che altro abbiamo Lì abbiamo sbagliato lì Sulla Sulla Ungolfiera Ce sta Ce sta dai Porca troia Va bene Va bene Dai Anche perché tu lo vedi Un po' in 3 Giusto Tu vedi un po' in 3 Aspetta Si Aspetta Aspetta Un attimo Come stavo messo Questo che è Aspetta Do cazzo Stava che ogni volta Ci metto 30 anni Oh madonna Oddio Pecca Pecca Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Va bene Va bene Ramrider Subito Se puoi Sua sinistra Aspetta che passa Il Principe nero Baby dragon Vai Cazzo Bravo Va benissimo Va benissimo Non ti preoccupare Che mo' Non hai te l'ha Eh sì Cazzo Madonna 12 Allora Vabbè Aspetta Che cazzo è Zappa Adesso Ok Orca Dio Non muovere Avanti No Quelli si fermano Madonna Pecca sulla sinistra Dandietro Ok Ok Aspetta Che modo Si te fa La stessa Nostra Prima Ok Sulla destra Difendi Quello che c'hai Pommarolo Quello che è Bravo Va bene Va bene Va bene Aspetta adesso Lascialo il ta Adesso Sgherri Sulla sinistra Da dietro Ok Ramrider Sulla destra Ram Dai Aspetta che non ce l'ho Allora Vai sulla sinistra Pure Tomb Raider Va bene Qui sulla sinistra Però sulla destra È più Va bene Aspetta Quello che dovrebbe Eh mortacci Su quanto cicla Sto maledetto Va bene Ok Allora stai attento Veleno Cerca di tenerti Il pecca No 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 Niente Tanto lo elimina No lo eliminavo stesso Ah vabbè Vabbè Perché ha fatto wow Qui su Porca Dio Lo devo vincere Ma sta Ora ci ho fatto 10.000 euro Aspetta Appena lui mette Il domatore Metti il pecca Davanti la torre Davanti la torre Davanti la torre Quella del due di sinistra Bravo Così Va bene Adesso Ok Adesso Principe nero Dietro Il pecca Dietro il pecca Perché Sì Perché sì Fido di me Subito Sì Vai Sgherry O baby dragon O baby dragon Sgherry o baby dragon Ok Poi Dio zappa Baby dragon Ora No ram rider Sua sinistra Vai Yo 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 Ram rider Mortacci su Quanto ciclo Questo Hitta Preparate Per il pecca Sulla sinistra Questo Il pecca Sulla sinistra Eh sì Il pecca Il domatore Domatore vai Destra Destra Pecca Destra Pecca Era Sì Perché Appena Te lancio Il domatore Tu devi mettere il pecca Vai E baby dragon Sulla sinistra Vai Dietro il pecca Dietro il pecca Baby dragon Baby dragon Sulla destra Io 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 Piano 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 Buono Ram rider Parti con ram rider Sulla sinistra Che la destra la fai La destra la fai Perché la destra la fai Perché la destra la fai Perché la destra la fai Occhio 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 Ok Oddio Va bene Va bene Va bene Questa partita è epica Allora Che cazzo sta succedendo qua Come no Un beccato No Devo aspettare Perché mo Se ti lancio il domatore Sulla destra Senza Ram rider Sua destra Angelo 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 Baby dragon Betti tutto Beverà con il ram rider Felice Tomb rider Mesa Veleno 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 Ok Veleno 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 Dai Alto Che bella giocata Mangami il pisellone Così Amore la faccio io Dai Guarda Guarda Aspetta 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 Guarda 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 Come sto messo Lordi 007 Grazie mille Bellissimo 5 Grazie Grazie mille Grazie Allora Vai lì sotto Dove di due In alto a destra Dove Due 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 in alto a destra Ok Sporta No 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 Sotto No no Sotto due Due quello là blu Torna indietro Torna indietro Metti AX sopra AX sopra Sua destra Ah qui due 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 Ok DC system Qui Sì Guarda nel profilo Visualizza il profilo Che stai Ma c'è meno coppa di me No che meno coppa Sto a 6800 trofei So a 4300 al mondo Oddio Oh è buono Beh 4300 al mondo È buono che sì 6800 trofei E so Non so abbastanza Però devo Posso fatte più Cazzo Posso fatte più Cazzo Certo che può fatte più Ma mi pare che c'è stato un ragazzo Tipo l'altra volta stavo a vedere la live Di chi era Di piazza Che ha fatto vedere uno Che stava a 8000 coppi già Eh sì Quello è Mario È Mario È uno dei player più forti Mario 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 Ma che cazzo fai A Lord Lory Qui su sei un attimo un po' Non so ma che c'hai sulla destra figlio mio Grazie Lord Lory 007 Chi è? Lory quello che conosco io Grande Grazie mille Bellissimo Grazie mille Pistrofaglie 122 4 mesi Grazie Tactics 19 7 mesi Un bacio enorme È buono Sai chi c'era? Tu lo conosci Ferre? Sì certo E io guarda con Ferre C'è stato lo stesso team mio Sì sì Ma ha chiesto una volta Che voleva fare un 2 contro 2 Mi pare Qui c'è giusto per divertirsi Ma che altre modalità ci sta? Ci sta un 3 contro 3? No Il massimo si può fare 2 contro 2 O 1 contro 1 O 2 contro 2 Questo purtroppo so Il massimo si può fare Sennò sarebbe stato figo Favano tipo 4 contro 4 Eh quello sì Però se no si può fare tipo Che ne so Ecco noi già siamo un 3 Io te e Ferre Ne beccamo un altro Chiamamo tipo Grax Favamo il 2 contro 2 Dai A team A team insieme Tanto ho sentito prima A Davide Gli ho fatto pure auguri Care compleanno Chi è Davide? Grax Ah Auguri Grax Ciao bello Ciao neziato a giocare a Clash Solo grazie a Grax Che mi ha detto Dai gioco pure tu Dai facciamo qualcosa insieme Poi Infatti lo ringrazio E' buono Lord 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 Grazie Grazie mille 300 pita Ma questo si è impazzito 400 Mettemi fare il primo Per favore Tu eccola Quando io ancora non streamavo Io mi vedevo i cose I video di Grax Mi vedevo i tornai di Ferre Poi dopo un buio Ci sono trovata A stanzi a me Nel programma Quindi Per me è stata Il programma Che programma Il programma Dei creatori Ufficiali Supercell Dai A mo' pure io Divendo un creatore Eh se continui così Perché no C'è da nel codice Codice Ma te va che essi Ovviamente no Difficile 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 Andiamo Battagliamo Io che voglio arrivare A 5000 Se mi porti 5000 Devo provare cena Giorno Ma io non ti preoccupa Porca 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 Zappa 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 Bravo Ok Madonna Questa parte è già Bello ignorante Sgherzi Poi oggi Oggi sono andata in corso E mi hanno dato pure In botto dei dentifrici Spazzolini Ah si E io ti ho detto Faccio igienista dentale No Ah Igenista dentale Era volete scrissi Una volta I denti Vapari Ah si E che mi hai detto Pell'apparecchio Ah T'ho detto Se muovi chiaro Ma io c'ho lo studio Ah è vero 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 Mi ricordo Oddio Che devo fare qua Va bene Va bene Alla schierri Non ce l'ho Va bene Va bene Alla aspetta Prepara Ciao Bombarolo Ok Veleno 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 Bravo Bella Veleno Cazzo Non so se la faccio Orca Ma che fai Questo Il terminatore Lì Perché Ma non si mette il terminatore Lì Oh lord lori scatenata ancora Cazzo lord lori Che madonna Dei fai Oh torisi Proprio Lord lori Ma che fai Che madonna fai Io come sempre ragazzi Ricordo Ma dopo faccio un attimo un appello Dopo Aspetta un attimo Finisco il game Sì sì Finisco un attimo il game Poi Ok precisa proprio Meglio del così Non si poteva fare Allora Io per tre Con il principe nero Da dietro A destra Oh Quello Eh mi serve assolutamente Pecca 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 Però Lo baby dragon Ok Mo lo pecca Perfetto qua Ok Mo appena passo lo bonde Ok Eccolo Adesso Ok GG Hai visto? Che bella robetta Buono Buono Ok C'abbiamo pure Uno drago Che colpisce Si madoni La madonna Io quasi quasi Io punto Io gli punto La torre principale Provaci Vediamo lui Come reagisce Che va sicuro Che si è ritirato Ok No Non si è ritirato Però Non mi pecca Glielo squallico il pecca Guarda 3 2 1 Sì sì Aspetta Tanto Io lo sbaglio lo stesso Tac Pam Via Ciao Sì Tu proprio Lo so mannato via Sì Principe nero da destra Principe nero da destra Va bene Punta amatore da destra Che lui non si fa fa E3 Tu maledetto Cazzo Zatto Bomber Va bene Va bene Va bene Te preoccupare Poi se perviatore Non te preoccupare Che con la destra Ah sta va fa Oh cazzo C'ho il manno da utilizzare Cazzo Non lo so Mi sono andati Buon buono Impecilito Buono Buono All'aspetta Aspetta Pecca adesso Davanti da tu Dio Dio Di Dio Aspetta Aspetta Ricarica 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 Porca Porca Eh si l'ho messo in mezzo Però Bravo Va bene Va bene Va bene Te preoccupare Eh non mi sa che ne se la fa Sgherri Aspetta Aspetta Sgherri Ok bravissimo Zapp Adesso Vai Bravo Bravo Adesso principe nero Dietro il pecca E preparati l'aram rider Per partire tutte insieme Ok anzi Vereno Vereno Il posto Aram rider Va bene Vereno Vedeno Appena ce l'hai E gli blocchi tutto Io Buono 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 Ok ok Non so se la faccio Orca diavola Aspetta Pecca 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 davanti la torre Mettilo Vai No Che sfida Cazzo Va bene Va bene Te preoccupare Cazzo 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 Baby dragon Dietro il pecca Baby dragon Ok Cazzo Mi serve la veleno Porca Eva Principe nero e veleno Metti Un buon vero e veleno Vai Vabbè Metti la veleno Metti la velena Adesso Adesso Dai Ok Buono Dai Dai Questa cosa Sua fatta Piagne Orca diavola Aspetta Aspetta Non fa niente No no Non faccio niente Oh Principe nero Sgherry Sgherry Perra Perché tirate Il principe nero In questa partita Prima A parte che vedo Alcuni matchup Vedo alcuni matchup Difficili Oddio Questo Questo Lascia Stato Adesso Che ogni volta Ci metto Trenta Niente Ed è un mago Quello Quello Eletrico Sgherry Sgherry Baby dragon Adosso Ok Sì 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 No Pecca No Vabbè Baby dragon Da dietro No Aspetta Ricarica Oh Cazzo Addosso Principe nero Addosso Addosso Ok Bravo Va bene Dovresti aver difeso Perché c'è lo sgherry Che ti aiuta Mamma mia Guarda che lavoro Che sta a fare Con lo sgherry Zapp Matteo Bravo Peccato Se potrà far meglio Cazzo no Potevo mettere meglio Esatto Cazzo Gli faccio la torre Eh Ho sbagliato io Qua Adesso Eh Che cazzo Gli metti Che c'è la terra Eh ma Ti hitta Tu devi puntare Non farla hittare Quella Ah ok Eh C'è la Tomb Raider Allora Questo è forbo Perché lui è Aspetta Aspetta Baby Dragon Addosso Prima Lascia un pizzico Prima Prepara a zappe Prepara a zappe Non c'è la zappe Ok va bene Allora Pecca Ricarica Metti il pecca Davanti alla torre di sinistra Sì Cazzo Peccato che non ho fatto la hit Aspetta Te preoccupate Te preoccupate Mo' io favo Pecca davanti alla torre di sinistra Ah è vero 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 Dovevo parlare Una cosa Ok a mo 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 Vero Scusami Mi sono Strà dimenticato Oddio Zappa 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 Eh cazzo Non basta Non basta Bombarolo Sì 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 Eccolo Preciso Cazzo all'11 Ce l'ha questo Aspetta Schierry Schierry addosso Eh se ce l'ho però Tra poco Aspetta Aspetta Non fa niente Si appena hit Appena hit Subito Porca Vinci venero Vinci venero No no Eh Prosta Ram rider Ce l'hai Non ora Aspetta Aspetta Che mazzo di merda Che c'è questo Dio santo Parti con il pricino Nero sulla sinistra Che c'è quello Quello vuole fare Sempre Che c'è da dietro Poi baby dragon Oh no Cazzo Eh pecca Se ce l'hai Pecca bravo Sì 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 Cazzo Questo che gli faccio qua Baby dragon Sulla faccia Ok Dritto per dritto Arca Eh lì Aspetta Schierry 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 Non ce l'ho Ance l'angelo Ance l'angelo Ance l'angelo Aspetta Eh lì Non rimane in culato Zappa Zappa Bravo Adesso sgherry Appena supera il ponte Il drago Bravo Dai che lì Ha fatto torre 228 Ok Lascia sta Lascia sta Le hit sulla destra No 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 Eeeh Bomber Oh ma che cazzo Fa questo Ma è matto Eh ram rider Subito sulla destra Cazzo C'è la famo Ce l'hai La velena No Ti senti la velena Eeeh Zitta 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 Se può recuperare Se può recuperare Mecca sulla destra Mecca sulla destra Sulla destra Cristo Dio Ma Porca madonna Non l'ho visto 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 Arrivando sull'attore centrale Cazzo Mero Oddio Eh ho visto Ma veramente Arrivando Eh non l'ho visto Non l'ho visto Stavo guardando Stavo guardando la torre principale Non l'ho visto quello lì Allora un attimo solo Che ringrazio un attimo Lord Lory Grazie mille Lord Lory Zio mandarino 888 Grazie mille della sub Ciao bellissimo Allora comunque ragazzi Devi rispettare i tuoi follower Comunque Stai andando avanti Non mi sta piacendo Devi rispettare i tuoi follower De che Non ho capito Comunque ragazzi C'è sta Mario Il player dei piazzi in chat Ma quello che Quello che spettava Piazza Che era straforte Esatto esatto Sì si che amico mio Quello che è Fortissimo Con l'automatrice No lui è forte Con la La scintilla Aspetta Chi era forte Con l'automatrice Ha detto che è uno dei player Che Chief Kiff Chief Kiff Chief Kiff Sì quello là è forte Che te è Uno spray Per pulire la cucina Che è Eccolo Grande STR Mario CR Ciao bellissimo Un bacione enorme Eccolo Lo più forte del mondo Eccolo Un attimo solo Che devo Devo dire una cosa Un attimo A Lord Lory Vai Lord Lory Io te ringrazio Tutte queste sub Te ringrazio Però non voglio Avere problemi In futuro come In passato Che c'era un ragazzo Che si chiamava Lory Che purtroppo I genitori Dopo Perché questo ragazzo Aveva dei problemi Dopo tot mesi I genitori Si sono accorti Che il figlio Gli ha scioppato 3000 euro Su Twitch Perché gli aveva dato La carta Allora Prima di tutto Il genitore Se c'è un figlio Che c'è un figlio Che cazzo Gli dai La carta Seconda cosa Mi raccomando Ragazzi Donate solo Se i soldi Sono di vostra proprietà Non voglio soldi rubati Come faccio Quei cash Non voglio soldi Soldi sporchi Non voglio Che donate Con soldi sporchi Faccio quei cash Non c'aveva soldi sporchi Però Non donava con soldi sporchi Però lui stesso Ha ammesso Sulle storie sue Che il 20% Il 10% Dei soldi Che lui mi donava Erano delle provenienze illecita E già questo Non andava bene Solo ragazzi Se ci avete Soldi Di vostra proprietà Se no Non li voglio Inutili Comunque Dai Andiamo Vamos Vamos Che figura del merda Adesso che faccio Con Mario Che me sta a vedere Ma che cazzo Niente Io Io Tranquillo Io lo conosco da una vita Bombarolo Orca no Qui su Oddio Baby dragon sinistra Dietro la torre Ecco bravo Bravissimo Bravo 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 Lascia fa Lascia fa Non tocca a niente Ok questo qua è buono Perché c'è I tabure la torre Oh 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 Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Aspetta Principe Nero sulla destra Appena supera il ponte Gli lo metti attaccato No Gli è proprio attaccato Ok Tomb Raider Tomb Raider sulla sinistra Io Va bene Vediamo Preparate la zappa La zappa Zappa Orca Chi è qui su Eh il problema è che non c'è niente Eh non ce l'ho Lo devo caricare però Eh vai Adesso ce l'hai C'è sette di risiera Mettila addosso Perfetto Preparate Zappo sgherri Eh Preparati vuol dire Non utilizzarli Aspetta Prova i sgherri Oh zappa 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 Oh moda Chi ha po' Bene Oddio questo chi è Baby dragon Baby dragon Per Vabbè no Vabbè non servia Perché tanto li perdevo Esatto Allora aspetta adesso Tanto no Quella arriva Madonna come corre Ma che è quella roba Lupicio Che mette per terra Eh quello lì è Ecco Quello è La furia La furia Allora Matteo Aspetta Sì Eh ho fatto già io Ho fatto Gran cavaliere Aspetta però Vediamo Buono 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 Dai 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 Piano piano Dai un'altra hit Cazzo Allora adesso Che c'ha in mano Un cazzo Un cazzo Appena hit L'atore gli metto il bombero No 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 C'ho il principe nero Orca diavola Non c'ho niente In c'ho niente In c'ho niente Cazzo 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 Amesacratore È nata Eh sì Lascia Zappa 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 Ok Un brader Sua sinistra Eh appena ce l'ho Ok Dai Ma che ti leva tutti Un brader Vai Ti leva tutti Buono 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 Dai però Cazzo Buono Quello tempo qua Che pure che ne ha buttato giù Ok Aspetta adesso 380 Come cazzo vuoi sapere Non ce l'ho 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 Niente Niente Va bene Va bene Va bene Il brader Principe nero Sul ponte Su la sinistra Io dovevi mandare Ok Ok Becca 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 Bontanatore Bontanatore Comprate Sua destra Sulla destra Io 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 Sulla destra Il veleno No Cristo Non ce l'ho Il pecca Principe nero Adesso Pure Io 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 todos lo Io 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 Addio padre Onnipotente Tombryder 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 Dai io Record Il mio record è 4.500 No Se vengo questa faccio il record Supero le 4.500 Però devo Scammo i fan Cioè Di che? Allora Oh le 5.000 sono fattibili secondo me Questo deck è merda? Sono fattibili Te preoccupa Oh sto pisellone qua Baby the dragon Ah veleno subito Così almeno devi arci Ok dovrebbe bastare Starcini de merda guarda Dark prince Sulla sinistra Era subito Non lo so visto Come fate a vederlo che non l'ho visto No garza Aspetta Questo Sulla sinistra Davanti Sulla torre Davanti subito Adesso vai Che tempo Ok Ok E io aspettavo che arrivava Sì sì appunto Ok Che cazzo è quello Che cazzo è quello Chi è Non fa niente Il fantasma Non fa niente E chi è Come fai a sapere che non fa niente Non fa niente Ecco Perché io dirò che difende Allora Tomb Raider Sulla sinistra io Parto con La zappa Che cazzo è quello Porca Oddio non è Aspetta Aspetta Zappa Zappa Sulla cera Va bene lo stesso Ok Io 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 Eh vinto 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 Io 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 Sto strabombato io Anzi sai che ti dico Questo qua Io lo levo Questo trago qua Eh però Poteva andare pure dritto per dritto In realtà Vabbè dai Questo qua sta a preoccuparsi Per quella roba lì Ah io io L'avevo tutto Bravo Aspetta Ma che aspetta Ma che aspetta Gli tiro tutto al cazzo duro Vai con calma Vai con calma Fidati Che foteva Per fare cose di fretta Allora Sgherry Sulla destra Adesso Io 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 Sulla destra Io Preciso Preciso Io Ramrider Se ce l'hai Aspetta Eh però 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 Ricarico Perché E come dici tu Potrebbe essere Un dito in culo No ma in teoria Il match è in pugno Allora Non metti la Tomb Raider A buffo Perché lui c'è il pecca E ti incula Adesso Principe nello Sulla destra O Baby Dragon Sulla destra Principe nello Metti Va bene pecca Va bene pecca Va bene pecca Fido di me Bravo Lascia così Non tocca niente No no Chi tocca niente Urca vileno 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 Vinci veneno addosso Dio Sì L'ho diventa addosso a quello No però prima Ormai Prima Prima Ok Tomb Raider Tomb Raider Tomb Raider Tomb Raider Ah trova a sinistra Dio Sì La sinistra Orca Orca Chi è qui su Ok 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 Questo qua Becca Becca sulla destra Davanti Ah ma questo Eh quello Aspetta la torre è andata La torre è andata quella lì Sua destra Però non è un problema Perché io dobbiamo fare quella centrale Tu dici che è andata Ma che è andata Che Ah sì è vero è andata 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 La gallina Ah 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 Dai Record Ma te È record Stai record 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 Dai Dai C'è pure il baule Quello Buono Dai Ah no no C'hai le cose Quelle nel baule Quelle so Ah è la merda È la merda Ma sono buoni Perché le puoi mettere Su una carta Epica No Questi qua È una merda Ma non Non mi dà Lo Lo Cosa Che me Faccio Par 10 euro Non sempre ho fatto un'offerta Sti pezzi di merda però E dammi una bella offerta Così vi arrivo Questo che dai specchi? Non lo so Ah nuovo! Wow bello bello No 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 Ma te non spendi tutte queste gemme fidate di me Ma che cazzo mi frega me? Io ho un cazzo duro No lo so però fidate che Con le gemme ci poi fa altre cose Tipo? Tipo shoppa l'emoticon che è meglio di shoppa la carta O se no con le gemme se vai sotto Se ti serve l'oro Vedi shoppa e bauli Che bauli danno un bordello di carte E un bordello di oro Quelli che stanno sopra Questi? Ecco io vedo sempre in delay Ok boni vediamo un po' Oh che fortuna! Aspetta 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 Che fortuna! Buona zappa Che fortuna! Buono! Io un altro io! Io mi chiamo oro Che fortuna! No ma un cazzo Che fortuna! Oh zitto zitto qui su come serve l'arino Buona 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 Adesso aspetta guarda Fai sulla parte Questa che è qua! Sì c'è un attimo Sono a me Oh buono qui su Buono Questa è qua Anche te qui su Io Aspetta questo le puoi cambiare carte Quindi non Potevo cambiare Non skipà Non skipà Porca vabbè Che cazzo mi frega Allora che faccio prima Principe nero all'11 Ecco Bravo Vedi quelli che poi max ha Alla principe nero Clicca il principe nero Io puoi mettere cosa? Io puoi mettere tipo il boost Avete info? Su 5 Le manca 7 Quante so? 5 Le mancano Vabbè chiedo al clan se ce l'hanno Bravo Alla adesso tu lo sai che fai gli sgherri O il bombarolo Anzi gli sgherri Orca non posso chiederle No 40 orca Vi aspettavo Vi aspettavo Principe nero è epica Poi richiede solo la domenica Le epiche solo la domenica Si richiedono Ok vediamo se ce l'hanno Questi Questa qua Me ne è da 40 La porto Ok la porto da solo Ok eccoci Vediamo un po' se ce l'hanno Si Buono E zap è buono Ok poi Poi porta sulla zap La zap la poi porta su Dai Livello 10 Allora Mu aspetta Perché puoi portare pure gli sgherri Gli sgherri puoi Puoi farli Pure quelli Perché Clicca sui sgherri Vai su info Vai sotto Metti Jolly Aspettanti No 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 Ne servono troppi Ne servono Troppe Troppe Te lo detto Te lo detto Guarda il bomber Invece se lo puoi fare No no Non lo posso fare Allora Ascoltami un attimo Hai visto te dai Il libro dei libri Non lo utilizzare Quello lo devi utilizzare Con una leggenda C'è c'è Dometrice Da riediamo Eh Ascolta Quella Adesso la domatrice La porti al 12 Che te ne mancano 3 Poi uso la via 12 usi quello Almeno te la maxa Si lo so Lo so Al 13 Ok Eh no no Perché me lo assicurare Che sennò quella se va sprecato So bestemmie vere Perché Ogni quando lo trovo Eh Quello ogni Ogni volta che Shop il pass Quindi ogni mese Ce n'è un al mese Ah un al mese E allora te Quando ce n'hai Che giochi Io c'ho Tutte le carte Lazzane Eh Grazie al cazzo Un al mese Giochi 12 all'anno 12 leggendari all'anno Dopo 3 anni Già Porti tutto al massimo Ma all'inizio C'erano tutte ste carte Oh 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 Zitti tutti Che d'è Ah quella che No A livello 10 Si è salito il livello della torre terribono Solo quello Eh no no E tanto Vuol dire che mo Quando difendi Difendi Cioè gli fai più danno ai truppe Vai Andiamo Andiamo a fa sto record Io vai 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 Un attimo che miglioro qua Te madonne Non sprega troppo Odiettelo per le carte Che ti servono Ma c'è no Ma c'è no Veramente tanto di oro 130.000 Voglia Ne è poco È poco Ma te hai finito È poco Eh beh Dopo si compra Allora Io ce ne ho 800.000 E ancora Devo finire Deve maxare bene tutto Perché io tutte le carte Ho raggiunto Allora Aspetto Parto di Principe Nero Vai Vedi Manu Interessante sto commento De Manu Dice Sei praticamente Alle mie coppie E il mio livello In 3 settimane Io in 4 anni Questa volta Che stavano Versa la direzione giusta Allora Pecca Davanti dalla torre Di destra Non ce l'ho Ok Allora Metti Pombarolo Al centro Va bene Pure il ram rider Va bene Pure il ram rider Va bene Buono pure il bombarolo Baby dragon Veloce Tosta Non ti mette poco in bocca Quando c'è Stanno l'orda De sgherri Non ti mette poco in bocca Al baby dragon Ok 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 Perfetto Allora Aspettiamo Ripartiamo Dai Cerco Di singola giocata Tutto Cioè tu proprio Sì Ok Ok Aspetta Carica il baby dragon Sulla sinistra Sulla sinistra Non ce l'ho Baby dragon Sgherri addosso Sgherri addosso Ok Allora Quella veleno C'è il filo Veleno Sì C'è il veleno Per togliergli Quella madonna No Come l'ho tirata male Orca Peccato Ti serve qualcosa Zap Ok Va bene Pure bomber Io li batto Con un pecca No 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 Pecca ti serve Per il gran cavaliere Minchia E c'è un principe nero Ah ecco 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 c'è un coglione Questo l'avevo messo Ma questo Tu bomba Principe nero Metti il principe nero Ok Baby dragon Ti era principe nero Vai Io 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 Ho detto Come facessi Eh perché so Quello che c'è Nel ciclo Allora parto di Tomb Raider A destra Se ce l'ho Ok Perfetto Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Buono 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 Arca droia Chiede Questa è il guardiente Fanno passare Allora Sgherri sulla destra Aspetta Adesso addosso Vai Questo c'è Le carte alte Però Mortacci Sua Eh no Matteo E' cao Dei tele Perchè Il cavaliere Eh Mi rimette Bevi dragon E' bombarolo Pule Ok Va bene Va bene Ma ti metti I sgherri sulla destra Ma cazzo Fa SP Lo so Lo so Il giro Non riesco a contare Le carte E vedendo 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 Tutto Va bene Pure quello Va bene Pure quello Va bene Aspetta Eh peccato Ma sai che non ti la fai Eh no Vabbè Dai Dai questo qua Questo è un livello sotto Questo qua non si è un po' Perde Contra questo Sgherri No cazzo Vabbè c'è un principe nero Eh vai principe nero Uh Bombarolo Zappa Oh zappa Va bene pure zappa Bombarolo pure Io Non serve Non serve Cazzo Va bene Va bene Va bene Va bene Tomb Raider Tomb Raider appena ce l'ho Ok Aspetta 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 Veleno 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 Aspetta Allora Aspetta Non c'è niente Tanto ammazzare Non c'è niente Non c'è niente Baby dragon Baby dragon sulla sinistra Vai Bravo Lascialo fa Che molte Difende Tutto Ma questa Dai Questa qua Bielo Bielo Cazzo Principe nero Sua sinistra Porca Principe nero Sì sì No Li mette sempre da dietro Quando partire Occhio Bombaro Va bene il zappa Va benissimo Va benissimo Dai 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 Carca puttana Qua si vince easy Qua posso stare pure tranquillo Allora Io partirei col bombarole Ah no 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 Questo Bombarolo addosso Bombarolo addosso Ok Il pecca Il pecca Ricorda del nullo di mette Fino a quando Lui lo mette Il gran cavaliere Che modulo mette Mo ti mette Il gran cavaliere Prepara il pecca Prepara il rischio No invece t'ha messo E' un pollo Va bene Tu ti mette pure Bepidragon Questo qua dovrebbe Arrivare a 300 E qualcosa Tipo Orca Sgheris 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 Non c'ho la zappa Va bene Pregala tronco Matteo Non ce l'ha ancora Rivellata Ce l'ho Ce l'ho Rivellata Ce l'ho 10 Però Sto mazzo E' meglio A zap Perché Te le serve Di arrivare Tore Dio Questo Che cazzo Gli dico A quello Baby dragon Anzi no Principe nero Perché quel lato Mi serve per il gran pecca Appena supera il ponte Addosso Adesso vai Bravo Bravo Bombarolo Pure Per quella lì Tomb Raider No Non prepara la zappa E' bene Che fai Non diri niente Ah ok Ok Non si aveva nemmeno la zappa No Bravo Stato bravo Tanto c'hai Truppe Che ti facciano Dando a dare Ma che ho lì Che tanto l'ha fatta Allora Aspetta Lì Non c'è un cazzo Ma c'è niente Sto aspettando Allora Principe nero Sulla destra No Che cazzo madonna T'ho tirato Mi sono sbagliato Mi sono sbagliato Mi sono sbagliato Mi sono sbagliato Mi sono confuso Con le mani Allora Allora Baby dragon Sulla destra Pecca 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 Eh sapevo Quello pecca Però Vabbè aspetta Aspetta Adesso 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 Dio padrino Però questo Che cazzo Ma che fa Questo Perché Va bene Va bene Oh mio Dio Cazzo Sgherri Sì sì C'è no C'è no C'è no C'è no C'è no C'è no Baby dragon Devi togli i principessi Mattè Devi togli i principessi Quell'altra Devi togli Principe nero Principe nero Principe nero No Pecca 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 No è nata È nata Porca troia C'ha un culato C'ha un culato Tacco Dio E vedi Cioè Qua dov'è Che ho sbagliato Vabbè A usare Il coso Quello grosso Il pecca Esatto Il pecca Ti serviva per quel cazzo Il gigante Solo che non sapevamo Che lui C'avesse il gigante Il gigante Ma perché Tandacente Se sei nel gigante E qui c'è il cazzo Eh non lo so Non so che cazzo Io sinceramente A sti trofei Non so che gli gira la testa Cioè che gli gira la testa A gente Sanno fuori di capocci Cazzo Questo sta all'11 Addirittura Ma dai Ma perché Una volta Non mi sono trovato Uno al 13 Eh vabbè Quella gente Proprio che C'ha l'account Buttati in escesso Allora Ma te Bevi dragon Dietro il principe nero Ok Aspetta Non fa niente Ok Ma questa qua Dovrebbe essere Ma comunque Dovrebbe essere Anche easy Eh ne ho detto Perché c'ha il barile Comunque È clamoroso Come te C'è la zappa E te stanno A capitare Barili su barili E mo Che cazzo Ti fa Non c'è niente C'è l'automatrice Attento Eh no A zappa Vedi Quando esplode Quello No Prima Eh Cazzo Ho facili A zappa Vabbè Ce la fa Tirare No Agna Fa Cazzo Che fina Sgherri Nero O bomber Va bene Sgherri Vanno bene Ok Allora Pecca Sulla sinistra Mo Appena c'è l'elisir Aspetta Sì sì Perché Per difende Perché potrebbe dire qualcosa di grosso Cazzo No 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 Lo metti dietro sempre Ok Ok Preparati Il baby dragon Per andarla a contrastare Allora Aspetta Anzi Non metti niente Tanto No te hit Arpecca Te prendi Do it Ma va bene lo stesso Ok Allora Mo Principe nero Da dietro Ce l'hai Ci ho messo il baby dragon Ci ho messo Eh Metti pure Aspetta Allora Dei fare Una pedino Che ti prende pure Non ce l'ho Ok Aspetta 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 Cazzo Sì bene Principe nero Ma te Te serve Vabbè Ma che merda È come Stanno a capire Oh mio Dio Ma che è Oh Già Come Non posso Fa niente Che cristo Però Del gente Niente Non posso Fa niente Sgherri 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 Veleno Lì Ma anche se Non serve Niente Eh Niente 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 Sgherri Ma sta Cende Super Livellata Come Cazzo Fa Peccato Ma Rubo Marono Che non Ballare Che cazzo Gli è Successo Eh Ha presato Langenziale Eh ma Questo Questo Diciamo Che Era pure Decente Eh Te lo Dio Era pure Decente Non Era Visto Player Peggiori Hai visto Player Peggiori Però Cazzo Le persone Che Giocano A livello Undici Ma che Cazzo Fa Questo Guarda Guarda Mi fa Pure Questo Cazzo Sfigato De Merda Sono Sfigati Porca Troia Ma hai visto Quello Che Cazzo Fa Ultima Partita Sì Più Che Altro Ecco Perché Il gioco Se Ok Ma di Nuovo Barile Ma porca Madò Sempre Barile Sì sì Ma i barili Sempre ci stanno Che ti pare Che non ci stanno Mai Che Troia Alla Baby Dragon Sulla sinistra Da dietro Porca Dio Dai Basta Non ce l'ho Adesso Non ce l'ho Non ce niente Porca Non ci posso Crede Non posso Vedere Che Te so Capito Di Quattro Gran Cavagli Arri Un certo Quando è Così Capisci Che Devi Smette Da gioco Per il momento Ma questa qua È la normalità Ho capito Ma te Capitano Quattro mazzi Che seguito Con gran cavaliere Così Non è possibile Allora è una normalità Anche quando gioco Normale Cioè Nel senso Io ci metto pure Di impegno Però Non è niente Che cazzo Alla Matteo Ti metti Principe nero Zappo Principe nero C'è il secondo Che ti Va bene È possibile Però a me Ste cose Fanno così E manco Sto giocare Io Dici Eh Cazzo Dai È il secondo De seguito Che vecchivo Gran cavaliere E barile Ma come cazzo È possibile Questo che cazzo Dai Lascia sta Quella Aspetta che Mora mette il Mega knight Gran cavaliere Zappo Eh C'è la veleno No Non fa il tempo Baby dragon Sua sinistra Lo sgherri Buono Te serve Il principe No Non c'è Riesire Porca puttana Allora A modo ricarico Che schifo Però Dai No vabbè Non è che schifo È normale Dai Cioè Alla fine Una merda Non fa così Dicono che io Sono il counter Dell'avversario Dicono in giata No Non è vero Buono Buono Ma cazzo Ho spiegato una zappa Aspetta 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 E ora De metto il gran cavaliere Lui Preparate il pecca Ecco Vai pecca No pecca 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 Preparate la zappa La veleno Metti Metti la veleno Tra moschettiere E torri Vai Bravo Che mette l'orda Che mette forza l'orda E la comette E salvia nel culo No la mette lo stesso? Eh salvia nel culo È scero È stupido Zappa Buono Buono Ma la mette lo stesso La mette La cosa Ma perché? Perché è scemo È scemo È un culo Buono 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 Bravo Matteo Dai che è vinta Dai che è vinta Dai che è vinta Orca Troia Però Te vado qua Mò gli lanci In arte Tomb Raider E vinto Non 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 Zappa Zappa Ok Vabbè Voleva anche Non servire Però va bene Così Appena ce l'hai Metti la Tomb Raider Sua sinistra E veleno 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 non ce l'ho Adesso Sì Va bene così Va bene Dai Easy Io Cocco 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 Stagaglina Stagaglina De verda Guardala Che coglione Allora Ultimissimo game Che voglio tornare Vorrei tornare Vorrei tornare A 4.500 Dai Fatto e cinque Dai Se può fare Se può fare Ultimo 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 Dai ultimo game Allora Perché? Ah perché stai Ah è vero Cazzo È vero Allora Questo non serviva a niente Però è giusto Per tirare qualcosa Che Allora Questo potrebbe Ancora Moschettiere Principe nero Sulla sinistra E preparati il pecca Fanno parte sempre La terapice Nero Attenzione Pecca Sulla sinistra Veloce Non ce l'ho Orco Di sbombarolo Sgherri Bombarolo Non c'ho niente Non c'ho Cazzo Allora Devi girare il mazzo In maniera tale Che c'è il pecca Quando mi mette Quella roba Occhio che Motori mette Ok Questo è difficile Matteo Questo è difficilissimo Il pecca Mi serve Quando tira quello Sì Tipo adesso Dovresti ricaricare Che motori mette Cato roia Principe nero Addosso a quella Addosso? Addosso Sì Addosso Ok Attenzione Allora Sgherri Celo Sgherri Allora Sgherri Da dietro Sulla sinistra Ok Buono Vai Pecca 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 Cazza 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 Eh Perché mi hai detto Sgherri Cazza Dilla Sgherri Buono Aspetta adesso Sì Oddio quello Sulla sinistra Sulla sinistra Appena ce l'hai Però è Ma questo è counter Matteo Questo è stra counter Questo è stra counter Preparate Eh Non mi preparo niente Come mi devo preparare È difficile Ok Una botta Gliela sono tirata E muori carico Principe nero Sulla sinistra Da dietro Appena ce l'ho Però Bombarolo Gli tiro Dai Che modanza Secondo me Ok Attenzione Pecca Pecca Non ce l'ho Pecca Addio Ciao Sgherri Però Prova a difendere Oh mio Dio No Niente Fare Poi Prue Prima Rider Sulla sinistra Dietro Principe nero Veleno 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 Liga Il vecchio La struttura Buono Buonissime Tante modifatture Pecca Pecca Va bene Va bene Prepara la zap Moda le scheletrini Ok Lazzo No Ma è proprio Non è che è impossibile Cioè Proprio Questo è del counter Prova Prova a rider Appena ce l'hai Appena puoi Ma l'altro Non fa in tempo Prova a zap Aspetta Eh no No Niente Questo non glielo Non glielo Non glielo Questa era counter Guarda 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 Tu che cazzo Mi fa Su stronzo Porca Troia Vabbè Basta Basta Cioè Lo vedi Che cazzo Le partite Trovo Io contro Cioè Cioè Non è che sto Gioca male Però Porca puttana È difficile Mi sa che sono arrivato Proprio al cap Questo deck Perché Ci vuole Livellarlo No No Eh sì A parte Potevi livellare Quello senza Sombra di dubbio Secondo te 5.000 coppe Ce se può Arrivare Questo deck Ce se potrebbe Arriva Ma non Non lo so Perché Se il livello È questo Che ti continuano A capire Avversari Così è tosta Però De sicuro Devi portare Al 10 Il bomber E I sgherri Bisogna Portarli Al 10 Tu il mazzo Lo sai come Devi portare Prima tutte le carte Al 10 Poi tutte le carte All'11 Piano piano Poi tutte al 12 Capito Perché tipo adesso C'hai due carte All'11 E due a 9 E non va bene No Devi cercate Dei fare Tutte al 10 E poi inizi A farle all'11 Tutte all'11 E poi inizi A farle al 12 Ok Sì sì Il deck Vedi c'è sta Sì Mario Io ho fatto io Il deck Perché è quello Tra tutte le carte Che c'ha Che secondo me Può utilizzare E può imparare meglio Tanto vedi pure Mario Tu dice Che Mario È pro player Il tronco Aspetta Il tronco Ce l'ho al 10 Come avevo detto Al 10 Non è che non ce l'ho Ce l'ho Il tronco C'ho il L'arcere C'ho l'arcere magico Al 10 Ma l'arcere magico Però Mattè È una carta Gran cavaliere C'ho il minatore Insomma De carte 10 Ce l'ho Ah più skill Sì Serve tempo Per utilizzare Alcune tipologie De carte Perché ti impara bene Le meccaniche Capito È perché questo Spara proprio Capito Ci vuole la skill Questo è forte Se è utilizzato bene È fortissimo Però ci vuole tempo Per impararla a utilizzare Eh sì Ci vuole tempo Pure la mongolfiera È forte Domani Si pure la mongolfiera Domani devi fare un po' De clash royale È una domanda Ma in realtà Sì Ho intenzione Di fare un clash royale Però aspetta Domani che giorno è Sabato Domani è sabato Domani ce l'ho da fare Con l'elettricista Sopra Non lo so Se riesco a fare Un clash royale Penso di sì Penso di sì Penso di sì